السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده <applause> يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم بشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله قوم مسلمين قوم مسلمات بابا dan ibu saudara saudari serta adik-adik dan anak-anak yang besar tak sebut gelar yang kecil tak sebut nama alim ulama jadi pandai tokoh adat, tokoh masyarakat serta seluruh yang hadir atau yang menyaksikan yang hadir di masjid Riyadul Jannah Jalan Uka Bangkinang, eh, Pekan Baru yang saya muliakan, saya hormati, yang saya cintai <coughs> pada subuh ini Allah masih mengaruniakan kepada kita keinginan dan kesempatan untuk datang ke rumahnya ini. Nabi alaihi salatu wassalam mengatakan basyirul masyaina fi dhulami ila al masajid bin nur tam yaum al qiyamah. Berilah kabar gembira kepada orang-orang yang berjalan di tengah gelapnya malam menuju rumah-rumah Allah dengan cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Mudah-mudahan kehadiran kita ke rumahnya pada subuh ini dan insya Allah setiap subuh sebagai tanda syukur kita, tanda iman kita. Sebab solat yang paling berat bagi al-munafiq kata Nabi alaihi salatu wassalam ada salat subuh dan salat isya. Nah, kalau kita lulus insyaallah dengan datang dengan salat subuh dan isya, mudah-mudahan tanda dari Allah bahwa kita mudah-mudahan tidak termasuk kena penyakit kemunafikan. Sebab berat kecuali bagi orang yang beriman sehingga datang dari riwayat yang diperselisihkan ulama kesahihannya idza ra'aita ar-rajula ya'tadul masajid fashhad lahu bil iman apabila kamu melihat seseorang laki-laki senantiasa ke masjid ke masjid-masjid maka saksikanlah dia beriman dan hadis ini disaksikan maknanya oleh hadis yang tadi yang sahih bahwa salat yang berat bagi orang munafik subuh dan isya. Berarti kalau tidak berat bagi kita, mudah-mudahan mudah-mudahan terbebas dari sifat munafik. Semoga yang belum menikmati indahnya subuh ini, mudah-mudahan Allah beri pada suatu saat nanti dalam waktu dan tempo yang sesingkat-singkatnya Sebab hari ini setiap kita membaca beranda berita tak sedikit berita innalillahi wa inna ilaihi rajiun waktu kita sebentar entah kapan kita hendak diantar ya tiap hari kita dengar laungan ambulans menuju ke pekuburan lebih dari biasanya. Hanya kepada Allah kita memohon, mudah-mudahan andainya kita termasuk yang dipanggil dan waktu yang dekat ini mudah-mudahan husnul khatimah amin. Dan tentu kita lebih berharap pula Allah selamatkan kita dari wabah ini dalam waktu yang secepatnya tentu saja dengan sebenar-benar kembali kepada Allah tabaraka wa ta'ala <tuh> semoga yang sudah mendahului kita Allah berikan pahala syuhada. Yang meninggal dengan pandemi ini mudah-mudahan Allah berikan pahala syuhada, berikan ampunan, berikan rahmat. Dan semoga yang masih sakit Allah segera sembuhkan karena hanya Dialah yang menyembuhkan. Dan semoga para tenaga medis yang bertugas seluruh yang punya andil Allah lipat gandakan pahalanya. Dan kepada masyarakat untuk senantiasa untuk senantiasa mematuhi aturan yang telah ditetapkan. Mudah-mudahan bagian pula dari amal kita. Masyakal kiram dirahmati Allah. Dan semoga yang masih sehat-sehat ini mudah-mudahan Allah selamatkan, Allah jauhkan dari wabah, Allah jauhkan dari segala yang tidak diinginkan. Amin. Ya rabbal alamin. Selamat dan salam kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam Yang mudah-mudahan karena cinta kepadanya lah Kita sering-sering berada di rumah Allah ini Karena tempat yang paling favorit bagi Nabi Dan ibadah yang paling diandalkan Nabi Adalah salat di rumah Allah ini Adalah salat di rumah Allah ini Oleh itu beliau bila tidak Atau beliau bila Melihat salah seorang saudaranya, sahabatnya tidak hadir, beliau akan cari di mana si fulan. Kalau masalahnya dia sedang bersedih, Allah Nabi Alaihissalam darah datangi dan gembirakan. Dan andainya karena hajatnya menghalangi, maka Nabi berusaha untuk meringankan, baik dengan pemberian beliau sendiri atau merekomendasikan saudara dan sahabatnya yang berkecukupan untuk membantu saudaranya ini. Dan andainya <coughs> karena sakit beliau ziarahi dan doakan. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan kita yang senantiasa mencintai rumah-rumah Allah ini. Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Sudah cukup lama kita dengan serial mencintai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan cinta inilah yang membuat kita untuk senantiasa mencari ilmu. Apa yang diinginkan oleh yang kita cintai? Kita pelajari apa saja yang disenangi olehnya. Karena cinta itu memang mengharuskan itu. Mengharuskan kita mengenali apa-apa saja kesukaan orang yang kita cintai. Kalau tidak, berarti cinta kita hanya cinta lagu dan nyanyian saja. Kalau ahli lagu cinta, nyanyi cinta, memang banyak yang ahli. Tetapi tidak mau mencari tahu apa yang diinginkan oleh sang kekasih. Ya seperti yang kita contohkan, saya cinta kepadamu. Tolong beli sendal bang. Oh, tak bisa. Di mana cinta? Cinta itu adalah pengorbanan. Yang kedua mencari tahu apa yang tidak disukainya. Apa yang dibencinya. Dan apa yang membuat kita berpisah jalan dengannya. Harus kita ketahui. Memang haruskan kita belajar itu. <tuh> Sebab tanpa mengetahui itu, mungkin kita melakukan sesuatu yang tidak dicintainya, padahal kita tidak mengetahuinya tidak banyak mengetahuinya oleh sebab itu belajar ilmu tentang apa yang disenangi oleh sang kekasih yaitu sang nabi alaihi salatu harus kita ketahui dan apa yang disukainya juga kita cari tahu dan tentu saja yang paling mengetahui itu adalah beliau sendiri makanya ketika sebagian ulama atau banyak dari ulama ketika menikah karena ulama dulu menikah atau masyarakat Islam dulu menikah tidak ada istilah pacaran dulu karena pacaran itu semuanya pura-pura hanya kamu plase penuh dengan dusta kalau sudah masih pacaran masya Allah hadiah selalu datang ya pak ya iya masih ingat ha? selalu kasih hadiah setelah menikah jarang beri hadiah kadang-kadang tidak -kadang ada pula pas nuntut ibunya atau istrinya pih kita ketika pacaran dulu sering apa pih kasih hadiah sekarang kok tidak lagi jawabannya mana ada tukang pancing setelah ikan dapatnya dikasih umpan lagi <laughs> rupanya umpan. Uh, rupanya umpan setelah terkait, setelah terikat, setelah dapat, tak dapat hadiah lagi. Uh, yang namanya umpan itu cacing cuma. <laughs> uh, paling buah sawit dan sebagainya. Lumut pula kadang. Allah Ustaz. Jadi pacaran itu semuanya rata-rata -rata dusta. Kamu pelasuk. Ya kalau, coba lihat yang jujur itu antum kalau mau ketemu istri mandi dulu apa tak? Hah? Kita pun istri bang pulang mandi dulu berapa dulu sir, rambut dulu atau tidak? Tidak ya. Kenapa? Tidak dapat. Tidak dapat. Tapi kalau ketemu pacar, ah sedang kerja mandi dulu dah. Tidak pernah, Alhamdulillah Bapak tak pernah, syukurlah. Nah, ini warga generasi tua ada pacarannya dulu. Nah, Alhamdulillah. Yes, ya? Jadi makanya tak ada pacaran islami, tidak ada. Jelasnya tidak ada. Tidak ada dalam ajaran Islam berpacaran islami. Yang ada adalah akad nikah. Islami bila sudah anak perempuan dah dah mulai senang dekat dengan anak laki-laki, cepat di diikat supaya halal dan bila anak laki-laki kita sudah senang mengerling anak perempuan segera di diikat dan jangan dijatuhkan talak tiga sama anak kalau kau nikah berhenti jadi anak saya nah, ini yang salah orang tua tu nah, justru setelah menikah semakin sayang apa sebab dia akan membawa ke dalam keluarga tak lama lagi mungkin dapat cucu kita berkah lagi ya tak? Lahir cucu bawa rezeki apa tidak? Rezeki. Ini cucu sendiri rezeki. Oleh sebut, oleh sebut itu, betul, setelah anak menikah, jangan jatuhkan talak tiga. Nah, setelah kau menikah, dulu kau kasih uang kuliah, dua juta setengah semester, sekarang sekali lima juta. Mana tahu istrimu juga mau kuliah sekali. Kalau perlu sepuluh juta, mertuamu mau kuliah, ayah kuliahkan juga. Kan bagus itu. Ya serius ini. Sebab anak setelah menikah sebelum nikah tetap anak anak kita. Baik laki-laki maupun perempuan. Oleh itu kaum muslimin dan muslimat al dirahmati -Muslim, al Allah. Banyak ulama yang akan menikah. Mereka sebelum di malam pertama ya di malam pertama sebelum mereka saling menyentuh Karena malam pertama dulu tuh indah. Malam pertama sekarang tidak ada indahnya lagi. Karena sudah didahului malam-malam tak berapa kali pertama sebelumnya. Orang dulu malam pertama itu masa indah ya. Nanti pula coba. Belum ya. Ah, kasihan. Kapan? Sudah. Yang pertama. Alhamdulillah. Zakallah khair. Mubarak. Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Sebelum mereka saling menyentuh setelah akad nikah ini dia panggil istrinya atau biasa saja istri yang memulai kalau misalnya surah al-qadhi itu istrinya yang memulai alhamdulillah pada surih selesai salat sunat nih diikuti oleh istri belakang pas dia berpaling nak ambil tangan istrinya kan dah halal kan sebelum itu kan dah halal lah sekarang istri dah halal apa belum istri belum halal juga Ya Allah. Nah, kaum muslimin dan Muslim, tunggu dulu Abu Umayyah katanya. Saya dengarkan isma minni. Dengarkan dari saya dulu. Wih, lalu dia terpaksa mendengar dulu. Lalu dia yang alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Lalu dia berkhutbah depan <laughs> suaminya. Khutbah singkat kok. Enggak seperti khutbah hari raya. Nah, khutbah singkat ama ba'du faqad kana fi qaumi man kana yunasibuh waqad kana fi gunkam man kana man kana tuwafiquka ama waqad qaddara allah amran kana maf'ulah sampai akhirnya ya sebenarnya wahai suamiku di daerahmu di kabilahmu banyak perempuan yang sebenarnya lebih patut jadi istrimu sebagaimana di kabilah saya suku saya kampung saya juga banyak laki-laki yang sebenarnya sekufu dengan saya tetapi Allah sudah pilihkan engkau untuk diriku dan aku untuk dirimu maka fa amsik ihsan maka pegang teguh dengan ihsan atau serih bi ihsan atau lepas dengan baik-baik jelas ya nah maka berikanlah haknya berikanlah hak pernikahan ini sesungguhnya lalu dia bilang surah Al-Qadhi ini dia termasuk Qadhi yang paling terkenal dalam sejarah Islam yang terkenal adilnya yang terkenal cerdas dan tegasnya dalam menghukum terkenal sekali terpaksa saya ikut pula berkhutbah katanya lalu dia jawab Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu Rasul. Amma ba'du. Amma waqad qulti ma qulti engkau sudah ucapkan apa yang kau ucapkan. Kalau kau menghendaki itu lillahi ta'ala, fatarina khairan. InsyaAllah kau lihat yang baik. <coughs> Andainya selain itu, maka Allah yang lebih tahu apa yang ada dalam hati. Dan lalu mereka saling menyebutkan apa yang disenangi dan apa yang tidak disukai. Akhirnya dengan izin Allah ketika bertemu surih dengan Imam Ash-Sha'abi, Amir bin Surahil al syabi rahimahullahu taala ketika bertemu sejak apa namanya 20 tahun lebih setelah menikah lalu dia tanya kaifa bagaimana keadaanmu dia jawab alhamdulillah bakhir la kaifa haluk wa ahlik bagaimana keadaanmu bersama istrimu karena dulu dia hadir juga nikah barangkali ya nah, bagaimana keadaannya dia bilang sejak menikah sampai hari ini makhtalafna bi kalimat. ma, ma ra'aitu minha khata'an illa marra wahida wal khata'u yang berirji uliya sejak menikah sampai hari ini kami tak pernah berbantah satu kata pun tak pernah berselisih tak pernah berselisih kecuali satu kali itu pun yang salah saya katanya bukan istri saya katanya. itu pun yang salah saya kata surih al Sehingga saya agak marah sedikit Selebihnya tak pernah kami Berselisih Apa sebab? Dia pelajari apa kesukaan istrinya Lalu dia laksanakan semampunya Lalu dia pelajari yang tidak disenangi oleh kekasihnya Lalu dia Menghindari Ada kita yes. Ketika menikah buat kesepakatan ini Tak ada ya Tak ada Maka patut dicatat sering berbantah. <laughs> Hah? Sering berbantah. Maka saya sering kalau anda memberikan tausiah nikah, sering anda buat semacam apa namanya? Saya lah. Saya beri waktu setahun. Bila tuan-tuan berani tak selisih paham dalam setahun. Orang tadi berapa lama? 20 tahun Imam Ahmad lebih resah lagi Lebih 30 tahun Menikah tak pernah berselisih kata satu pun Semuanya manis Masya Allah Padahal kita selalu bilang Yang namanya perselisihan keluarga itu kan biasa kan Tapi mereka bisa luar biasa Apa sebab? Dia pelajari apa kesukaan kekasih Lalu dia usahakan melakukannya Dan dia pelajari Apa yang tak disukai oleh sang kekasih lalu dia berusaha untuk meninggal meninggalkannya kalau sudah begitu ada lagi yang diperselisihkan ada lagi yang diperselisihkan Kamu muslimin dan muslimat dirahmati Allah nah satu tahun tak ini tak berselisih saya bilang insyaallah saya beri hadiah nanti jadi setelah menikah setahun itu pun dihitung dengan tanggal hijriah supaya lebih cepat tanggal apa saya agak lambat dia ya? setahun hijri tuan-tuan berdua tak pernah berselisih besok temui saya misalnya kalau nikahnya tanggal 1 sawal ada yang tanggal 1 sawal saya hari raya Hah? ada yang nikah hari raya mana tahu kan Memang memanfaatkan kesempatan hari raya kan nah, jadi tak perlu lagi belanja dua kali belanja hari raya dengan belanja pesta nah, misalnya tanggal 1 sawal dia puasa apa namanya Uh, pesta atau beralih <coughs> nanti tanggal 1 sawal tahun depan temui saya kalau tak berhasil tidak bersih sih paham saya kasih hadiah cuma hadiah tak kasih tahu dulu tergantung kemampuan saya setahun ke depan kalau pas saya jadi juragan kaya miliaran pada itu mungkin saya umroh kan atau haji kan mungkin ya bah tapi kalau pas utang yang banyak hari itu terpaksa jazakumullahu khairan. Dan itu lebih baik. Semoga Allah beli balasan yang lebih baik. Balasan dari Allah lebih baik daripada balasan kita. Ya yes, saya? Nah. cuman saya janjikan. Nanti kalau ada yang mau nikah nanti. Saya yang beri mungkin saya janjikan juga. Mau nikah lagi? Tidak ya? Mau lagi Masya Allah. Masya Allah. kalau sempat saya akan beri tausia. Mungkin saya berikan ini. Ya setahun tak bisa berselisih. Nah, ikhwan ni, bapak dan ibu kaum muslim dan muslimat dirahmati Allah. <tuh> nah, sekarang kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita ingin tidak pernah berselisih dengannya. Berselisih dengan keluarga, berselisih dengan warga, berselisih dengan orang tua, berselisih. Berat, berat Kan tak enak, tak, tak, mengasihkan. Ya Pak ya. Coba berselisih sama ibu nanti. Jangan, jangan, jangan. Sempat berselisih, pergi tak sedap, pulang pun tak senang. Ya kan? Ustaz, nampaknya tu tak pernah merasakan pedihnya itu. Berselisih paham sama istri. Pernah? Senyumnya penuh arti. <laughs> Pasti tak senang di luar tak senang di rumah tak nyaman betul kan? Makanya oleh makanya saya selalu menasihati kalau tuan-tuan berselisih atau puan-puan berselisih sama keluarga jangan lari ke mana-mana lari ke mas ke mas ke masjid pertama masjid lebih nyaman bawa baca Quran baca dengan majlis ilmu bawa zikir ya tak? Yang kedua, ditanya masyarakat nanti juga lebih aman. Bu, kenapa Pak Dasman? Ke masjid. Oh ya, nanti saya datang lagi ya katanya. Pas malam datang, eh, maghrib datang lagi. Mana Bapak di masjid? Oh, lama di masjidnya. Iya, mungkin tiga hari ya. Mungkin tiga hari. Sebab Ramadan kemarin tak sempat eh, eh, tikaf, katanya. Jadi sekarang dibayar itikafnya di bulan Zulhijjah ini atau di Muharram. Pandai-pandailah menjawab ibu. jelas ya. Tapi kalau sempat lari ke rumah orang tua atau ke rumah mertua, eh bahaya. Akan dikasuskan kita. Bisa-bisa nanti kedua keluarga besar bertempur gara-gara masalah sepele. Gara-gara masakan kebanyakan garam. Kan itu aja pertamanya. Kan itu sedikit kadang masalahnya tapi karena dibesarkan diungkit yang lama-lama ya Pak ya tercongkil yang lama-lama akhirnya rusak besar eh kan coba bayangkan kalau nabi kan kalau seandainya makanan tak dia sukai tak komentar dia diam kalau senang dimakan kau tidak dia tinggalkan selesai kan orang semua ndak? kalau dikatakan enggak kamu ini berhenti jadi istri katanya dia bilang berhenti jadi istri kan maknanya apa? Iya <laughs> ber berarti tidak pandai jadi istri padahal sudah 25 tahun dia masakkan bapak, Dah gemuk pula badan bapak, dulu kurus sekarang sudah gemuk. Tiba-tiba sekali salah garam karena dia puasa sunat pula. Lalu dia bilang, besok tidak usah puasa lagi katanya. Macam tidak pandai orang jadi orang jadi istri aja. Nah, akhirnya padahal selesai. Kalau masalahnya kebanyakan garam tambah aja kuahnya. Ya, tambah air panas, tambah kuahnya kacau lagi insyaallah normal dia. Kalau kurang tinggal tinggal tambahkan. Anda mau juga beli makanan sendiri. Rupanya lebih asam dan lebih garam lagi <tuh> Allah Subhanahu <tuh> Jadi Nabi alaihi jadi kalau muslimin dan ya muslimat dirahmati Allah. Dengan kita mencintai Nabi alaihi kita akan terdorong untuk belajar ilmu. Makanya orang yang cinta sunnah Nabi itu disaksikan dalam sejarah dan bisa, bisa dilihat secara fakta hari ini bahwasanya mereka akan lebih rajin mengaji walaupun tak sodok kaji ya tak? lebih rajin mengaji dan lebih berkomitmen untuk melaksanakan kaji daripada orang yang cintanya hanya sekedar nyanyi dan lagu saja. Sebab apa? Sebab cinta yang sesungguhnya itu adalah melaksanakan yang dicintai oleh yang kita cintai. Mentaatinya. Makanya dalam keluarga itu ada istilah taat. Istri taat suami. Istri taat suami. Suami. Tunduk sama istri. Ya, Gitu. Iyalah. Kalau istri yang pandai, istri yang pandai taat pada suaminya, insya Allah suaminya tunduk kepadanya. Makanya nah, nasihat seorang ibu ketika anak perempuannya menikah, ini patut dicontoh oleh ibu-ibu kita hari ini. Kalau ibu kita hari ini kita hari, nasihat lain, kamu jangan mau diatur sama suamimu tidak katanya. Nah, salah itu. Masa dilarang mau diatur sama suaminya? Harusnya ini contoh yang baik. Ya anakku, ya <coughs> ini panjang cerita. Kalau mau dengar lengkapnya nanti pas nikah nanti ya. Pas nikah aja nanti insya Allah mau lengkapnya. Wah anakku, kuni lahu abden. Kamu mesti kepada suamimu itu seperti hamba sahaya. Ada hamba sahaya yang melawan? Hah? Kena jual nanti. <coughs> Kena jual. Nanti jual sama preman pula. Alhamdulillah. Hamba saya tak ada melawan. Karena dia dirinya sendiri milik suaminya, milik eh, tuannya. Kuni lahu abdan, kamu eh, amatan. Maaf. Kuni lahu amatan. Kamu mesti menjadi hamba seperti hamba. Maksudnya bukan jadi hamba hakikat. Tidak. Perangai kamu taat kepadanya seperti taatnya seorang hamb, hamba sahaya kepada tuannya. Apa balasannya? Yakun laki abdan. Kalau kau berani seperti hamba kepadanya, dia pun akan tunduk kepadamu seperti hamba sahayamu. Kau tidak percaya, coba nanti. Nanti coba dari sekarang ya. ya. Kalau marah istri, jangan ikut marah. Ini kelemahan kita laki-laki ini begitu. Kalau marah istri, eh, ah, eh, kamu sayang harus marah. Kan sayang? Tidak. Soalnya rahasianya oleh para ahli baik alim ulama maupun jadi pandai rupanya dengan istri ini rahasianya kalau dia marah tinggal minta maaf saja. Tak pernah tuan-tuan baca iklan tu mendingan minta maaf daripada Oh tak pernah baca iklan rokok tu <laughs> mendingan minta maaf dari lupa ya Mendingan minta maaf daripada minta izin. Izin tak akan dapat. Minta maaf? Tak paham. Alhamdulillah. Untung tak paham. Ibu, ibu bersyukur dia bapak-bapak ini tak paham. Ya, syukur itu. <laughs> Mendingan minta maaf daripada minta izin. Apa maknanya? Apa maknanya? Perempuan itu lebih mudah memaafkan daripada mengizin. Daripada mengizin. izinkan Coba rayu-rayu nanti. Nak nikah lagi, tak bakal dapat izin. Tapi setelah menikah, pandai-pandai aja minta maaf. InsyaAllah lama-lama dimaafkan. Eh, paham juga jadinya. <laughs> Hah? Kau muslim, muslim dia mati Allah. Jadi mendingan minta maaf daripada minta izin. Saya bukan maksudnya menyuruh bapak-bapak ini. Jangan salah paham ya. Maksud saya ibu-ibu itu lebih senang mendengar suaminya marah atau dengar minta maaf? Saya tak nanya bapak, ibu. <guluh> Hah? Lebih senang dengar bapak marah-marah atau minta maaf? Tak pernah juga nampaknya ini. Pasti dia serang kalau kita minta maaf. <kuh> bapak ke mana aja? Kok lambat pulang? Mohon maaf deh. Ya, abang salah. Selesai. Insya Allah tak diperpanjang. Tuh. Mohon maaf abang, salah besok tidak buat lagi. Selesai kan? Anak kenapa tidak jemput bang? Oh iya ya, abang lupa mohon maaf. Abang, besok tidak lambat lagi. Walaupun besok lambat lagi, minta maaf lagi, tidak ada masalah. Insya Allah selesai masalah. Tapi kalau dijawab, kamu ni memangnya siapa ngatur saya? Bagaimana? Nah, Kira-kira jawabannya. Kalau bapak-bapak punya satu jawaban, istri 15 jawaban. Ingat tak dulu? Abang jadi tikus kurapan di jalan tua. Sekarang saya setelah nikah dengan saya jadi orang hebat. Sekarang nak ngatur saya katanya. Kira-kira ah, dengar jawaban seperti itu gimana? Sedap? Nah, makanya kaum muslimin dan muslimat dengan ibu-ibu ini cukup. Cukup? Minta? Maaf, jangan minta izin. Jangan minta izin, minta izin tak akan diberi. Tapi minta. Ini kayaknya sudah banyak punya rencana pula. Hah? Enggak saya tak hancurkan. Maksudnya di ke, apa namanya dalam muamalah sehari-hari kita, sang suami itu sebenarnya Tak apa-apa minta maaf. Bukan bukan rendah minta maaf. Ya, kecuali masalahnya pelanggaran syar'i kita minta maaf juga enggak. Jelas? istri membuat pelanggaran syar'i kita pula minta maaf itu tidak makanya Nabi SAW seperti kata Ummul Muminin Aisyah RA maka Nabi SAW yagdabu li napsi. Nabi tak pernah murka marah karena dirinya kalau dirinya haknya yang dikurangi tidak marah dia haknya yang di apa namanya yang tidak diberikan tidak marah Walakin izan tu hikat maharimullah. Tapi kalau hal-hal yang Allah larang dilanggar, baru di situ marahnya Nabi Alaihissalatu Wassalam sampai merah mukanya, merah matanya, dan tinggi suaranya. Tapi kalau dia sini tidak, ditarik bajunya sampai merah lehernya, dia tidak marah. Padahal, iya, pimpinan, iya Rasulullah. Kemudian pemimpin kaum Muslimin <coughs> di seluruh dunia di depan para sahabatnya dia tak marah orang memanggilnya orang badui datang Muhammad katanya manggil Muhammad aja sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Tak marah dia awak lupa orang ibu haji marah dia dia dah bilang Pak Dasman eh tahu tak kamu saya haji <laughs> marah kita Nabi Alaihissalam tidak tidak marah dia coba apa ini hak pribadinya tapi kalau hak syar'i dia marah Nah ini yang seharusnya kita ini kita. kembali kepada tadi. <coughs> Mereka bisa tidak berselisih karena berusaha mengetahui apa yang disukai oleh kekasih dan setelah itu ada mengetahui apa yang tidak disenanginya. Ini harus kita pelajari dalam konteks mencintai Nabi alaihi salatu mencintai Rasulullah dan sunnah Nabi alaihi salatu Nah, orang-orang yang mencintai Nabi dengan si sungguh-sungguhnya dan mudah-mudahan cinta yang diterima. Yang mudah-mudahan esok hari kita akan bertemu. Kita tak berselisih paham dengannya. Sebab luar biasa kaum muslimin dan muslimat. Ancamannya jelas. Ya, sesuatu yang menakutkan. Bila cinta kita ke Rasulullah SAW tidak diterima, atau ibarat cinta bertepuk sebelah tangan. Sudah lama kita menyanyikan lagu cinta. Sudah lama hati kita merindukan bertemu dengannya. Kita merana. Bahkan mungkin sudah berkorban harta dan jiwa, energi dan waktu untuk dalam rangka cinta ke Nabi alaihi salatu wassalam. Tetapi di saat di hari kita bertemu dan berharap uluran tangannya kita terhalangi untuk diterima ibarat cinta bertepuk sebelah tangan sakitnya ah tunjuklah sakitnya tu di sini di sana sakitnya nah oleh <tuh> itu kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah sakit ketika di tepi telaga nanti Nabi alaihi salatu wasallam diberikan Allah al kauser inna a'tayna kal kauser ya para ahli tafsir menyebutkan al kauser itu adalah haudun nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu haudnya telaga nabi alaihi salatu wasallam yang cawannya sebanyak bintang di langit ya, kalau tuan-tuan nak tahu berapa jumlah cawannya ni tahu cawan tahu cawan ciduknya tak tahu tak tahu gayungnya Hah, gelasnya sebanyak bintang di langit. Siapa yang tahu berapa jumlah bintang di langit? Coba berdiri malam nanti hitunglah. Nah. Kalau menurut para ahli triliunan katanya. Ahli fisika mengatakan begitu. Mereka juga kira-kira kan? itu kira-kira lah. Ndak saya bilang ratusan million eh triliun ya, terserah. Ya mereka tentu saja dengan teori-teori ilmiah yang mereka yang mereka temukan dan mereka pakai. Alakuliha. Kizanu ka kiz kan nujumi fis sama yaitu cangkir-cangkirnya yang dijadikan tempat minum itu sebanyak bintang <coughs> sebanyak bintang di langit oleh sebab itu jangan khawatir tak dapat bagian asal lulus masuk asal lulus masuk nah ini yang harus kita ketahui kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Saat itu siapa yang minum dari telaga ini takkan dahaga sampai masuk surga dan untuk masuk surga lama apa tidak lama nah, kiamat kan cuma sehari cuma hitungannya sehari cuma hitungannya 50 ribu tahun nah siapa yang minum dari telaga ini dalam proses ada hisab, ada mizan, kemudian diperlihatkan ke seluruh makhluk, ya dah, diperlihatkan ke seluruh makhluk, dibentangkan seluruh amal kita, dari orang pertama sampai orang terakhir, orang pertama siapa? Adam, orang terakhir, Hah, ada yang mau jadi yang terakhir? Mana tahu nanti dapat dalam sejarah orang paling akhir di dunia, ada yang mau? Pasti saya tidak mau, sebab hari yang terakhir hari kiamat tu tidak orang Islam nak, bukan orang <laughs> Islam. Nauzubillah. Kau Muslimin atau Muslimah di rahmati Allah. Nah hari itu kita membutuhkan minum itu. Sebab siapa yang minum di telaga Nabi takkan dahaga sampai masuk surga yang abadi. Berarti kalau tak minum, kalau tak minum, haus terus, dahaga terus sampai masuk. Nah, ini yang kita tidak tahu nih. Sebab di di telaga jadi tolak, jangan-jangan di surga. Nah ini naudzubillah, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Nah, siapa yang diterima insyaallah tak ada harga sampai masuk surga. Yang tidak kasihan. Kasihan kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Nah, apa alasan mereka tertolak waktu itu? Karena kurang amal, kurang infak, kurang ibadah sosial, kurang pangkat, kurang jabatan, ha, huh, kurang ganteng, kurang cantik, rasnya ras biru. Jadi kaum muslimin muslim bukan masalahnya hanya satu dan ini yang di masalah kita karena tidak tidak mempelajari apa yang disukai oleh yang kita cintai dan kadang-kadang sudah tahu pun kita tidak rela untuk meninggalkan atau berkorban demi kesenangan yang kita cintai apa alasannya di antara fa'inna minhum unasan yumna'una minni mereka terhalang mendekat kepadaku. Lalu saya katakan, "Ashabi, ashabi." Atau ummati, ummati." Ini sahabatku, ini sahabatku, kenapa di tidak dibolehkan masuk? Atau ini umatku, kenapa tidak boleh masuk minum? Padahal orang haus, nampak air dan banyak, jernih, orang pada minum semua. Kepengen enggak? Cina enggak? Tahu Cina Syekh, pernah merasakan haus? Bulan puasa anda ikut kemarin? Ramadhan, nampak air seperti ini, gimana rasanya? Uh, ha? Ngiler kita nengoknya. Apalagi di hari itu matahari dua mil dari kepala kita. Kalau sekarang berapa mil? Ha? Saya tidak tahu juga, tapi menurut ahli fisika, ya kita serahkannya pada ahlinya, lebih kurang 10 juta mil itu pun sudah gerah kita Sampai marah-marah pula di rumah Panas, hangat Tak eh, panas, gerah Ini ada dua mil dari kepala kita Gimana tak panasnya? Gimana tak ada harganya? La hawla quwata illa billah Nah di saat itu Ada orang-orang yang dikenal oleh Nabi Dari kalangan umatnya Bahkan dia sebut ashabi Sahabatku Tapi terhalang untuk dapat minum dari telaga nabi alaihi salatu wassalam apa sebab innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak engkau tidak tahu apa yang mereka ada adakan setelahmu berarti cintanya ke nabi alaihi salatu wassalam tidak jujur di depan kepada istrinya abang pergi cari duit hanya untukmu tiba-tiba di luar Hah? Rupanya dia berbagi. Ber untunglah halal kalau tidak halal. Iya, eh, untung kalau halal kan tinggal minta. Minta? Ya, kalau halal minta maaf. Kan tadi ya? mendingan minta maaf daripada minta izin. Tapi saya tidak lakukan ini salah paham ya, enam. Dia sudah menganjurkan. Yang kedua, tapi kalau sempat haram tidak cukup minta maaf, wajib bertau bertaubat. Nauzubillah thumma nauzubillah. Kalau halal, terpaksa minta maaf. Ya pak. Tapi kalau haram, wajib bertaubat. Dan kalau tak sempat taubat, nauzubillah dan terlambat, terbawalah dosa besar itu ke akhirat. Nah sekarang kaum muslimin dan muslimat al dirahmati Allah Kejujuran kita dalam mencintai Nabi SAW Nanti akan kita sebutkan selanjutnya Bukti-bukti dan tanda-tanda jujur dalam bercinta Dalam mencintai Nabi SAW Kalau saya mengistilahkan dengan cinta sunnah Rasulullah SAW Kerana yang mencintai sunnah pasti mencintai pribadinya Tapi yang mencintai pribadinya belum tentu mencintai Ajaran dan sunnahnya Bukti konkretnya ada Abu Lahab saling sangat mencintai Nabi pribadinya tetapi ketika Nabi berdakwah kepada sunnahnya, dia tolak mentah-mentah. Sampai turun ayat yang diabadikan Allah dalam Al-Quran dengan nama suratul lahab. Abu Talib. Abu Talib yang kenal baik jasanya. Dan memang dalam Islam berapa banyak orang berjasa. Orang di Islam banyak berjasa terhadap Islam. Tetapi apakah karena jasanya besar itu? jasanya itu lalu semua yang dikatakannya benar tidak karena sebagian orang tu jasanya banyak dalam dalam kemajuan Islam betul jasa kita tidak pungkiri tapi berhakkah dia masuk surga berapa banyak orang-orang mohon maaf masuk aliran sesat tapi berapa masjid yang dia bangun berapa jalan yang dia licinkan berapa anak yatim yang dia pelihara apakah aliran sesatnya ini diterima saya ulang Berapa banyak orang yang sesat keyakinannya Sesat ibadahnya Tetapi secara sosial orang baik Berapa banyak masjid yang dibangunnya dengan megah Berapa janda yang dia Hah? Lanjutkan Yang dia nafkahi maksudnya bukan nikahi Nyena juga kan Nafkahi nah. Berapa anak yatim yang dia santuni Berapa rumah sekolah yang dia bangun? Apakah gara-gara jasa yang baik ini kesesatannya dari jalan Nabi harus diterima? Saya ulang lagi nampak tidak jual ni nampak ni. Soalnya kalau bikin contoh ni pak payah juga nanti. Saya ulang. Berapa banyak orang yang menyimpang jalannya dari jalan Nabi? Umat Islam ini konteksnya umat Islam. Jelas menyimpang dari jalan Nabi. Atau tu saya bikin contoh ni. Misalnya dia punya keyakinan Mu'tazilah. Aliran sesat apa aliran selamat? Mu'tazilah aliran sesat apa aliran selamat? Hah? Enggak boleh nyesat-nyesatkan rupanya ya. Gimana pula enggak tahu enggak tahu yang sesat enggak tahu boleh yang selamat saya. Antum kalau enggak tahu mana yang sesat enggak tahu mana yang selamat. Makanya kalau tahu harus tahu mana yang selamat mana yang yang sesat. Khawarij, sesat apa tidak? Sesat. Kalau Khawarij semangat sesatnya, tapi kalau Mu'tazila tidak Nah, orang Mu'tazila, kalau menurut sebagian kita, jasanya terhadap pemikiran Islam sangat besar. Karena banyak kitab-kitab yang ditulisnya. Ya, banyak mengkantar subuhat orang-orang kafir terhadap Islam. Tapi dia sendiri dengan cara yang sesat. Apakah karena jasanya yang banyak tersebut. Lalu kita katakan kesesatannya harus diterima? Jelas? Jelas. Walaupun dia mencintai Islam dengan sepenuh hatinya, tapi cara dia melakukannya tidak benar. Berapa banyak orang sekali orang yang sangat yang sangat mencintai istrinya sampai-sampai mata istrinya tak boleh terlihat dari jendela. Kenapa? kamu di rumah aja ya saya cemburu sama kamu saya cemburu sehingga istri tidak pernah boleh keluar rumah karena apa? karena cinta benar tidak cintanya? benar tidak cintanya? Hah? cara dia mencintai benar atau tidak? tidak bahkan ke masjid pun kamu tidak boleh katanya sebab di situ ada ustaz yang masih muda katanya. Allah musta'an kamu muslimin dan muslimat dirahmatinya Allah dia karena cinta Makanya kaum muslimin muslimat cinta saja tak boleh buta. Cinta tak boleh buta. Walaupun sebenarnya ummu kali syai' yu'mi cintamu, cintamu kepada sesuatu kadang bikin buta. Sampai ada pepatah dalam bahasa kita, karena hati mati, karena mata. Woi. <laughs> karena hati mati, karena mata buta. Tetapi cinta kita kepada Allah dan Rasul tak boleh buta. Sebab buta belum tentu selamat. Oleh sebab itu kaum muslimin dan muslimat, berapa banyak orang-orang dekat Nabi alaihi salatu yang mencintainya dengan sepenuh hati, yang membela nya sampai mati seperti Abu Talib tapi cintanya hanya pada fisik Nabi alaihi salatu dan tidak mencintai ajaran Nabi alaihi salatu wassalam. Buktinya apa? Di saat dia harus memilih di saat akan mati. Coba akan mati saja. Seseorang tidak bisa memilih. disuruh memilih oleh Nabi SAW. Ya am, Qul la ilaha illallah. Qul la ilaha illallah. Kalimatan uhajjulaka biha Indallah Allah. Ya pamanku. Dalam hati Nabi kan engkau banyak jasa ini. Yang harus dihargai. Berapa banyak pembelaan beliau terhadap Nabi SAW. Dan bagaimana cintanya kepada Nabi SAW tidak bisa kita pungkiri. Mungkin lebih cinta beliau, Abu Talib, kepada Nabi SAW dari sebagian besar kaum muslimin hari ini. Betul kan? Secara fisik. Secara fisiknya. Lebih mencintai Nabi SAW. Tetapi ketika meninggal, katakan kalimat La ilaha illallah. Apa sulitnya ya mengucapkan la ilaha illallah? Sulit Pak. Masih hafal? Masih kan? Tak sulit kan? Tapi kenapa Abu Talib tak bisa mengucapkannya? Hah? Ada konsekuensinya. Karena dia lebih mencintai lebih mencintai ah mencintai tradisi nenek moyangnya. Makanya ketika itu dia sebenarnya sudah kasihan lihat Nabi SAW. Karena hampir tiap hari Nabi mengajak dia. Hampir tiap hari dia mengajak untuk masuk Islam. Dengan segala cara yang dilakukan Nabi SAW. Gimana tidak? Dalam segala keadaan dia yang berdiri membela Nabi SAW. Bahkan ada yang menawarkan ke beliau. Ya Aba Talib, kami carikan laki-laki yang paling tampan di Arab ini. Dia ya, dibuatkan Arab idol. Enggak tahu juga, alhamdulillah. Hah? Kalau yang perempuan Miss Universe kan? Naam. Dibuatkan kontes pemuda sejati, kami carikan lalu kami serahkan kepadamu. Gantinya apa? Serahkan Muhammad kepada kami. Masya Allah Masya Allah Mau dia Hah? Enak sekali kalian katanya Saya kalian berikan anak kalian kepada aku Untuk aku sayangi pelihara dan jaga Tumbuh kembangkan Aku didik Lalu kalian ambil anak saya untuk kalian bunuh katanya Di mana otak kalian katanya <laughs> Itu ada Abu Talib nah, Tak bisa kita bilang radiyallahu anhu Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah Jasanya tak terkira dan terhingga Tapi sayang cintanya ke Nabi hanya cinta, cinta biologis, cinta yang bersifat kekeluargaan, bukan cinta iman. Sehingga dia tidak mau mengucapkan la ilaha illallah. Ditambah lagi ada dua setan besar besar kures Abu Jahal dengan uh, <coughs> siapa namanya? Ah, huh? bukan ada seorang lagi Utbah bin Rabi'ah atau selainnya saya lupa dua-duanya membisikkan pula yang berlawanan dengan itu Lib jangan lupa perjuangan kita akhir itu jangan lupa perjuangan kita ingat ayahmu Abdul Muttalib ingat datukmu Hashim ingat datuknya lagi ha, Qusay dan seterusnya sampai ke Adnan Sampai ke Ism, nah, tentu tak masuk ke Ismail kan? Ismail kan Nabi, kaum Muslimin, Muslimin. Dia akhirnya terpengaruh oleh kebesaran nama-nama nenek moyangnya tadi, datuk-datuknya tadi. Akhirnya menutup dengan mata matalim, leti Abdul Mutalib meninggal dalam mengikuti agama Abdul Mutalib sehingga Nabi menangis, Nabi bersedih sampai turun pula ayat menghibur Nabi alaihi salatu wassalam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha sesungguhnya engkau hai Muhammad tak bisa beri hidayah kepada siapa yang kau cintai tapi Allah lah yang beri hidayah kepada siapa yang dikehendakinya Ma'asyirul kiram di Allah Sekali lagi kita bersyukur Karena kita sudah diberikan hidayah ini Alhamdulillah lidah kita dengan lancar mengucapkan Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadar rasulullah Tinggal lagi sekarang menyempurnakan konsekuensi kalimat ini Ibarat la ilaha illallah kata wahab bin munabbi seorang ulama tabi'in Ini kunci surga jangan sampai rusak geriginya Jangan sampai rusak kalau kuncinya digital, jangan sampai salah passwordnya. Jangan sampai lupa pin, ah, pinnya. Masya Allah, itu hafal. Berarti punya ATM itu, masya Allah. Ya hari ini rata-rata punya ATM. Jadi kalau seandainya pakai password kode digital, jangan sampai lupa passwordnya, pak ya. Kalau tidak, tidak bisa cair, tidak bisa di tidak bisa dioperasikan. Yang, dan yang, kalau dia apa nak kunci manual jangan rusak geriginya dan ini yang disebut oleh para ulama oleh para ulama kita seperti Wahab bin Munabbi syarat-syarat la ilaha illallah syarat aplikasinya dan itu yang tak dimiliki oleh Abu Talib Abu Tah, Talib Abu Talib geriginya tak cukup ilmu dia tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu wasallam tak pernah dusta dia tahu yakin yakin dia Muhammad benar cuman belum al qabul belum mau menerima jelas ibarat syarat untuk misalnya syarat untuk ngurus KTP hari ini apa syaratnya surat pak vaksin nah itu pak <laughs> surat vaksin Ah, habis itu pergi ke tukang vaksin syaratnya KTP <laughs> syaratnya KTP tukang vaksin bilang KTP harus ada yang tukang KTP bilang vaksin harus ada akhirnya gila kawan kita ini akhirnya dibawa ke rumah sakit jiwa rumah sakit jiwa tanya mana vaksin mana KTP <laughs> Tambah gila dia. Jadi harus syaratnya lengkap. Abu Talib memiliki sebagian syaratnya. Tapi tidak memiliki sebagian besar syarat tadi. Dia berilmu, tahu dia. Pandai bahasa Arab daripada kita. Ya tak? Tahu dia makna la ilaha illallah itu. Tahu dia makna Muhammadur Rasulullah itu. Dia ilmu, tahu. Yakin, yakin. Cuma tidak mau kabul menerima. Kemudian tidak mau tunduk kepada aturan Allah dan Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian tidak rida dengan dakwah Nabi Alaihi Wasallam. Ya kalau nak rida gimana nak rida? Ya tak? Jelas dan tidak ikhlas dalam beribadah karena Allah masih teringat bahala bahala masih teringat syekh-syekhnya dan ikhlas kemudian mencintai kalimat la ilaha illallah andainya dia mencintai la ilaha illallah Tentu apa susahnya dia ucapkan. Berarti dia belum mencintai kalimat ini. Sehingga dia lebih mengutamakan. Bal ala millati abdil muttalib. Oleh itu kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Itulah pentingnya kita mencintai. Yang kita cintai seperti yang dia inginkan. Bukan seperti yang kita inginkan. Sebab apa? Bisa aja antum mencintai dengan cara antum sendiri. Ternyata istri antum tidak suka dengan cara itu. Ya Pak ya? Hah? Misalnya sang istri tak suka bunga. Sukanya yang merah-merah dan biru saja. Paham? Hah? Kalau tak paham saya tunjukkan modelnya. anda Antum setiap pulang bawa bunga terus. Bunga kaktus berduri pula. <laughs> bawa antum bawa pun bunga yang paling mahal apa sekarang? Gelombang sa, sa, apa gelombang cinta. Misalnya, yang paling mahal apa sekarang ya? Apalah -apa bunga yang termahal. Dia tidak suka bunga dia, dia suka harganya. Maka akhirnya tidak berkesan cinta kita kepadanya, walaupun kita berkorban. Jelas? Misalnya, tuan-tuan misalnya kalau saya misalnya dapat musibah, lah kadar Allah, ha? antum kirim papan bunga, bagi saya tidak berkesan. Tapi kalau antum kirim harganya, sangat berkesan. Saya ulang lagi. <laughs> ha? Kalau sempat misalnya keluarga atau pokoknya lah kadar sekarang ya. Anda yang saya dapat musibah atau saya menikah lagi misalnya, menikah misalnya, enggak usah meninggal lah ya. Saya menikah lagi, lagi. Karena sudah menikah memang. Tiba-tiba Syekh ingin menghormati saya, dikirimnya papan bunga 5 x 20 meter. Ya. Bagi saya menggembirakan atau tidak? Belum tentu. Makanya tuh bertanya dulu, Ustaz, saya nak kirim papan bunga 5 kali 20 meter. Kalau harganya berapa tuh? Anggaplah harganya 10 juta. Ustaz mau harganya atau papannya? Saya pilih harganya saja. Harganya saja lebih berkesan dari papan bunganya. Oleh sebab itu berapa banyak kita kirim papan bunga dan kebencian di antara kita masih tetap menyala. Tapi coba kirim amplopnya, insyaallah hilang itu Elak <laughs> kebenciannya. Makanya tanyakan dulu. Antum maunya apa? Maunya apa? Jelas? Jelas ya? Eh kalau sempat nanti takdir Allah seperti itu, antum nak kirim sesuatu, ke saya tanya ke saya ya. Ustaz mau harganya atau bu bunganya? Jadi tidak semua bunga dicintai oleh wanita atau tidak semua wanita mencintai? Mencintai? Bu, bunga. Jelas ya? atau gara-gara karena cinta sama istri, sejak menikah sampai mati tak pernah keluar rumah. <laughs> ya. Makan, tidur, makan, tidur. Cari duit istri. Senang istri? Hah? Aku karena ingin dekat selalu denganmu sayang sehingga abang tak bekerja. <laughs> Mana ada. Jadi oleh sebab itu pelajari apa yang dicintainya. Jangan sendiri saja menafsirkannya. Sebab tafsir kita bisa benar bisa bisa benar bisa salah, tapi tafsirnya dia enggak kita tanya. Makanya tadi contohnya. Siapa tadi Syurah Al-Qadhi 20 tahun lebih tak berselisih karena dia sudah paham apa yang diinginkan istrinya. Imam Ahmad 30 tahun lebih tak berselisih paham dengan istri karena dia tahu apa yang dicintai oleh istrinya. Kita enggak kan dah ada kemukadimah, Salatnya aja dah sempat kadang, Uduk, menyelat tidur dah sempat, ya pak ya, tidak ada, tidak nanya-nanya dulu, tidak ya, nanya dulu, simnya eh, ada atau tidak, gimana ada siap atau belum gimana, langsung, Allah mustaan, langsung lari gaspul, Allah mustaan. Jadi kaum muslimin dan muslimat, inilah pentingnya kita belajar kepada para ulama kita dan belajar kepada Rasul kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan mudah-mudahan besok kita lanjutkan dengan Bagaimana membuktikan kita cinta itu kepada Nabi Alaihi Sallatu Wassalam dalam bentuk aplikasi nyata. Karena mencintai Nabi Alaihi Sallatu Wassalam syahadat Muhammadur Rasulullah itu adalah secara singkat membenarkan apa yang dia beritakan, Tak boleh ragu sedikit pun. Kemudian <coughs> mengikuti apa yang dia perintahkan dan menjauhi apa yang dia larang, kemudian tidak beribadah kecuali dengan yang dia syariatkan. Nah ini yang mudah-mudahan ke depan masih kita lanjutkan insyaallah taala dan silsilah ini insyaallah selama kita mengaji akan kita teruskan ya sampai pembahasan kepada aplikasi sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai dari akidahnya ibadahnya muamalah dan akhlak dan adabnya wallahul musta'an wa alaihi tuklan mohon maaf dan terima kasih mudah-mudahan bermanfaat yang benar dan yang benar itu semata-mata taufik dari Allah Subhanahu wa taala salah dan keliru kelemahan saya <coughs> kepada Allah saya mohon ma diampunkan dan kepada tuan-tuan dan puan-puan mohon dimaafkan dan berikan masukan. Terima kasih. Saya kira tidak ada pertanyaan karena jelas sekali dan siang malam apa? <coughs> Matahari pun sudah terbit tinggi. Saya cukup ah, ha? saya cukup sampai di sini. Wallahu taala alam wasallallahu ala nabiyina Muhammadin wasallam wa, wa subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha ant. استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رباني من العلم الموتان